Maupay na gab-i, mga ka-vibes. Yana, magluluto kita hin aton sura yana nga gab-i. An aton lulutuon an Bicol Express. Okay? Mga ka-vibes, an aton naandamon, karne, Coco Mama, Knorr cubes, harang, black pepper, sibuyas, luy-a, ngan hin lasuna. Tapos, tubig gihapon. Kay aton niya sasabwan. O, yana, mga ka-vibes, aton ini station ginugti an aton karne. Aton liwat ini paghuhugasan, mga ka-vibes. Ngan katapos naton paghugasi, aton anay papaturuon. Kadali para diri gud tubigon an aton karne. Yana, aton na ginaandam an aton sibuyas, lasuna, ngan hin luy-a. Aton ini niya sliceon hin ginugti para mahamot ngan marasa. Unahon ta paggisa an aton karne, katapos naton paghugasi ngan pagpaturo. Okay? Tapos ukay-ukayon ta ini hiya, mga ka-vibes, nga aton sura. Katapos naton pag-ukay-ukay, aton liwat ito paghukaron ngan igigid la anay. Ngan isunod an aton mga sibuyas, lasuna ngan hin luy-a. Ig-mix na la ito naton pagtika-tika para mahamot-hamotan. Katapos ito, mga ka-vibes, aton liwat ibutang an aton karne balik para humup-op an iya karasa, ka-vibes. Para gana, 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 gana gud kita pagkaon, mga ka-vibes. Katapos ito, mga ka-vibes, magpula-pula na ngani, o di ngani sinisiring pa man nga brown. Aton iton hiya butangan hin asin, guti, black pepper gihapon, bubutangan ta gihapon iton hiya para marasa. Ngan, mga ka-vibes, napansin niyo, butangan ko hiya hin tubig kay para gud hiya magmahumok. O, ako na gihap ginbutangan hin Knorr cubes. Ini na aton pagluto, mga ka-vibes. Nadepende ito ha iyo kun ano nga klase iyo paghimon Bicol Express. Kami, waray na kami iba nga mga ginbubutang nga hantak. Diri naman kami iton. Ginbutangan ko lugod iton harang. An iyo nakita nga daw usa la nga harang, pero gindugngan ko iton hiya kay maghilig kami hin magharang kay marasa talaga, maharang-harangan nga Bicol Express. Ako ngay-an ito gintilawan, uy, kay marasa ngay-an. Adi, butangan ko na hin Coco Mama, ginukay-ukay anay kadali. Tapos, mga ka-vibes, ginbutangan ko iton tubig kay siyempre espeso adto. Kailangan talaga balanse, mga ka-vibes. Butang-butangi la, ka-vibes, na natin black pepper, kumbaga diri pa hiya maharang para mas marasa. Okay, mga ka-vibes, aton na titilawan, marasa an aton Bicol Express. Amo na ini an resulta han aton pagluto. Pangaon, mga ka-vibes.